Treatment of pruritus. طبعا ال treatment هي according to etiology اكيد، بس اكو نصائح لازم نطبقها على كل المرضى. For all patient، lukewarm bath، لازم يسبح بماء فاتر، لا هو حار ولا هو بارد، with the non soap cleanser. اكو cleanser خاص يسموه body shower، ما بي اي soap substances، او ما يسمى بالبار، هاي خالية من ال hard soap substances. ال moisturization of the scalp while still damp، لازم يستخدم مرطبات البشرة مباشرة بعد السباحة، تكون بشرته لحد الآن رطبة من الماء يضيفها، أما تكون بشكل كريم أو ointment. هذا لازم يكون على regularly، مرة الصبح مرة بالليل. لازم يتجنب ارتداء الملابس الصوفية، كذلك دائما دائما يقص أظافيره، keep the nail cut short، لأنه حتى لا يسوي لي scratching ويدخل بال itch scratch cycle. هاي النصائح تطبق على كل المرضى اللي عندهم pruritus. نبدي ال treatment of underlying dermatological condition. يعني من افحص اذا عنده dermatological disease like eczema، like psoriasis، treatment specifically. Idiopathic pruritus، هذا ابو ال idiopathic لما انا فحصت systemically ما عنده اي underlying disease ولا dermatologically عنده disease، معناها idiopathic. ابو ال idiopathic ايش راح انطي؟ نستخدم low potency steroid هنا، لانه ال pruritus عاده تكون chronic، فلازم استخدم topical corticosteroid تكون low potency. Cooling agent like ال menthol، ال camphor and capsaicin. ال capsaicin هذا يسوي لي inhibition for pruritus transmission. Systemic، ممكن استخدم antihistamine، ممكن نستخدم عادة ال non sedative at AM and sedative at PM. مثل ال sedative example عليها ال doxepin. ال doxepin very effective بال chronic pruritus ال idiopathic، لأنه عنده sedative effect، ياخذ single tab bed time، ممكن نديها ب 10 ملغ، ممكن 25 ملغ. ثاليدومايد هاي طبعا بال refractory cases، especially in CA patient. Thalidomide هنا راح يشتغل central sedative agent، okay. Opioid antagonist هي تعتبر ال first line pruritus treatment، pruritus result from liver disease and renal disease. قلنا اني ال liver disease وال renal disease سبب الحكه هنا alteration بال receptors of opioid central. فهنا ايش راح ناخذ؟ قلنا بما ان ال opioid agonist هي تسوي لي itching، فانطي antagonist for opioid واسد هاي receptors. Example عليها ال naltrexone and nalfurafine. هاي effect very effective بال pruritus secondary to the liver and the renal disease.